Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Yine kümeslerimizdeyiz. Bu videomuzda değişik zamanlarda çekmiş olduğumuz görüntüleri birleştirerek bütün kümes hayvanlarımızın doğal hallerini ve dışarıdaki gezinme zamanlarını sizlere gösterme imkanımız olacak. Önce şu civcivlerimizi çıkartıp bir miktar onlara teneffüs yaptıracağız. Onları size göstereceğiz. Arkasından astrolorp tavuklarımız ve karışık kümesimizi dışarıya çıkartacağız. Onların doğal hallerini göstereceğiz. Ondan sonra Hint kümesimizi açıp Hint hayvanlarımızın doğal hallerini ve dışarıdaki gezinme zamanlarını sizlere göstereceğiz. En sonunda sultan tavuklarımızın doğal hallerini yine aynı videoda sizlere gösterme imkanımız olacak. Haydi bakalım, videomuz başlıyor. Civcivler, ne yapıyorsunuz? Gelin bakalım. Gel. Gel annesi, çağır bakalım bunları. Oo, hemen atladılar. Bu civcivler de artık 1 aylık oldular. Beş tane astrolorp civcivimiz, 4 tane de sultan civcivimiz var. Ama sultan civcivinin bir tanesi genelde aykırı takılıyor. Pek bunlara benzemiyor. Niyeyse hep farklı duruyor. Bakın demin de içerideydi. Şimdi aykırı deyince herhalde beni mi çağırıyorlar acaba filan düşüncesiyle dışarıya çıktı. Evet. Bunlar bizim sevimli hayvanlarımız. Kümeslerin en neşelileri, en hareketlileri. Bu civcivin böyle şu gagasının alt tarafında kırmızı bir alan ortaya çıktı. Diğerlerinin hiçbirisinde yok. Bu biraz niyeyse çok yiyor herhalde. Çok çabuk büyüdü diğerlerine göre. Ondan mı kaynaklı bilmiyorum ama çok değişik geliyor bana. Neyse bunu bırakalım. Fazla korkutmayalım. Bir de sultan yakalayabilir miyiz acaba? Evet, annesi hemen teyakkuza geçti. Evet, civcivlerimizi gezdirdik, hava aldırdık. Bunları birazdan içeriye katacağız ve astrolorp tavuklarımızı dışarıya çıkaracağız. Kümesimizi bir açalım. Tavukların çıkışına şahit olun. Toz tuttunuz. Gel. Var mı başka? Evet. Civcivler çıkın oradan. Farklı tür horozumuzu ayırıyoruz. Şurada bir tane de beyaz var, onu da getireyim. Su içerken yılan bile dokunmaz derler ama ben dokundum.
Hadi bakalım geç oraya. Orada yem de var, su da var. Orada idare edin. Farklı 2 tane horozumuz var. Onları ayırıyoruz. Ya farklı zamanlarda kümeslerimizi dışarıya çıkartıyoruz veyahut da aynı anda ikisini beraber çıkartacaksak bu 2 farklı horozumuzu. Bunlar da zaten yeni büyüdüler. Yani horozluk görevlerini yeni yapmaya başladılar. Kuluçkalık türlerin cinsi bozulmasın diye, astrolorp türü bozulmasın diye bu farklı horozları ayırıyoruz. Burası da bizim gurk yatmak için gurk kümesimiz. Yemi, suyu ve folluğu hepsi hazır. 1-2 güne kadar, hatta belki bugün, bilemiyoruz. Hint tavuklarımızdan gurk yatacak olan olabilir. Yerini önceden hazır ettik. Bekliyoruz. Bakalım ne zaman yatacaklar. Horozlarımız, tavuklarımız yavaş yavaş eşelenmeye başladılar. Yem arayışlarına girmeye başladılar. Kimisi hemen aşağıya indi. Aşağıya bakın, şöyle bir bakalım. Aşağısı tavuk kaynıyor. Yeni ağaçların yapraklarını da birer birer kemirip yiyorlar. Bakın. Düşme pahasına yeni çıkan yaprakları yiyorlar. Oralarda ileriye doğru tavuklarımız, horozlarımız çalışmaya, faaliyete başladılar. Hemen hemen her gün bak şuraya bak. Yahu arkadaş, düşeceksin, başına bir iş gelecek ya. Bizim melengiç ağacımızı komple bu şekilde bitirecekler herhalde. Geçtiğimiz sene şu incir ağacının yapraklarını kemirmişlerdi. Şimdi de buna başladılar. Tek tek yiyorlar böyle. Arkadaşlar, tavuklar mükemmel bir kurutucudur. Bahçenizde ne var ne yoksa yenilebilecek yeşillik namına istisnasız her şeyi yerler. İşte bakın, adam ağaca çıkıyor, ağacın yapraklarını ağacın başında kemiriyor. Bizim kümesimizde her gün bu tarz günlük rutin işler böyle devam eder gider. Bunlar da bizim Hint tavukları ve horozu. Bunlar sırasını bekliyorlar. Bugün astrolorp ve karma kümesimizin dışarıya çıkma ve gezme günü. Yarın da bunları çıkartacağız. Diğerleri kümeslerde kalacaklar. Şöyle kümesimizi bir ziyaret edelim. Kümesimizi de size gösterelim. Evet. Bakın arkadaşlar, bizim kümesimiz, burada su sistemi kurulu. Nipel suluk kurmuştuk. Bu sistemi kullanıyoruz. Bakın şöyle parmağımıza dokunduğumuz zaman su akmaya başlıyor. Sonra kesiliyor. Tavuklar da onu biliyorlar. Oraya gelip gagalarını dayadıkları zaman su akıyor ve bu şekilde sularını içiyorlar. Burası bizim kürek saplarından yapmış olduğumuz tüneklik. Yine burada da tüneklik var. Şurası da bizim altılı meşhur folluğumuz. Biraz evvel yumurtaları toplamıştık. Burada her gün yaklaşık 11 ila 13 civarında yumurta yapılır astrolorp tavuklarımız tarafından. Evet, çıkalım. Eğer ki siz de bu astrolorp türünü, cinsini beslemek isterseniz bizden kuluçkalık yumurta talebinde bulunabilirsiniz. Bu tavuklarımız, bu horozlarımız çok verimli hayvanlardır. Kuluçkalık yumurtaları da gayet değerlidir. Yani siz normal bir Atax veyahut da Ligorin tavuğu alacak olsanız tanesini 20-25 liraya bulabilirsiniz. Ama bu astrolorp tavuklarının, horozlarının fiyatları çok daha pahalıdır. Bu özel türü kendiniz yetiştirmek isterseniz kuluçkalık yumurtasını alıp ya makineden veyahut da gurk altından çıkartarak bu tavukları besleyebilirsiniz. Bizden size bir tavsiye. Son derece verimli tavuklardır. %80-85 civarında bahar ve yaz ayları içerisinde yumurta verim performansları vardır bu tavukların. Oldukça iri, heybetli görünürler. Etlik tavuk olarak da kullanılabilir. Bakın arkadaşlar, şu daha 8-9 aylık bir yarka. Yine yukarıdaki de aynı. Genç bu hayvanlar. Buna rağmen ne kadar gösterişli, heybetli duruyorlar. Yani 3,5 kilo falan vardır tek başına bu hayvan. Hem
etlik olarak kullanılabilir hem de son derece verimli tavuklardır bunlar ve güneş altında da parlak tüyleri olur. Bakın işte bir horoz kavgası. Şimdi 3 tane horoz. Tamam artık, tamam, çekil çekil. Tavuk kal sen de. Evet. Vaziyet böyle. Evet, bugün de Hint tavuklarımızın gezinme günü. Şöyle bir dışarıya çıkartalım kendilerini. Evet, bunlar da özlemişler dışarıya çıkmayı. Şimdi iki farklı türümüz olduğundan dolayı ve bu kümesler damızlık kümes olduğundan dolayı farklı zamanlarda tavuklarımızı, horozlarımızı dışarıya çıkartıyoruz. Böyle bir gün içeride, bir gün dışarıda beklemek durumunda kalıyorlar. Şöyle kümesimize bir bakış atalım. Bakın burada bir Hint kurkumuz var. Onu şimdi yerini değiştireceğiz. Yaklaşık 2 günden beri kurk halinde test sürecini tamamladı. Artık tamamen kurk olduğunu anladık bu hayvanımızın. Bakın diğer başka bazı tavuklar da gelip yanına yumurta yapmışlar. Dolayısıyla altındaki yumurtaların tamamını alamamış. Burada da yine Hint tavuklarımızın yapmış olduğu yumurta var. Bakalım şöyle. Sakin ol. Sakin ol. Elime vurma. O bayağı kalabalık yumurta var. Bunları niye almıyorsun? Tabii. Allah bilir. O her taraf yumurta dolu ki. Her taraf yumurta dolu. Altına bir 7-8 tane test yumurtası koymuştum ben arkadaşlar. Şimdi bugün buna güzel bir yer hazırlayacağım ve farklı bir yere alacağım. Çünkü bu kümesin içerisinde kurk yatması çok doğru değil. Diğer tavuklar ve horoz bunu rahatsız eder veyahut da gelir yanına birisi yumurta yapar. Onu da altına almaya çalışır. Bu sefer altındaki başka yumurta dışarıda kalır ve soğuyunca içerisindeki oluşum durur vesaire. Yani bu kümes içerisinde kurk yatması kesinlikle doğru değil bir hayvanın. Onun için kümesten ayırmak gerekiyor. Şimdi buna güzel bir yer hazırlayacağım. Buradan çıkalım. Kapımız da kapanıyor. Onun için önüne bir şey koyuyoruz böyle. Evet. Bizim tavuklar hemen toprak banyosuna başlamışlar. Tavukların en çok sevdikleri ve en çok ihtiyaç duydukları şeylerden bir tanesi de toprak banyosu yapmaktır. Bir tane horozumuz var bizim kümeste. Zaten 2 tane horoz olsa kavgadan geçilmez. Bir tane horoz var. Kapalı olduğu zamanlarda tavukları dölleme ve eşleme ihtimali oldukça düşük oluyor. Çünkü bu hayvanlar genelde şöyle yukarıda tünekledikleri için aşağıya inmediklerinden dolayı horozun eşleme ihtimali oldukça düşük oluyor. Ama böyle dışarıya çıkarttığımız gün istisnasız ben kontrol ediyorum. Hepsiyle tek tek eşleşiyor horozumuz ve horozluk görevini de bu şekilde gerçekleştirmiş oluyor. Makineye koyduğumuz civcivlerin %85-90'ı tamamen döllü çıktı ve içinden civcivler çıktı. Bugün de Hintlerimizin bayram günü, öyle söyleyelim. Bunlar da doğal ortamında şöyle sizler için biraz görüntüleyelim. Öf, tozuttun üstümü ya tavuk. Adamlar deli gibi toprak banyosu yapıyorlar. Demek ki ihtiyaçları var. Demek ki ihtiyaçları var, böyle çıldırmışçasına
toprak banyosu yapmaya çalışıyorlar. Bakın arkadaşlar, bizim Hintlerimiz gezmeyi çok seviyorlar. Salar salmaz hemen buradaki toprak alanda biraz oyalandıktan sonra hemen aşağılara, ağaçların diplerine gidiyorlar. Vakitlerini oralarda geçiriyorlar. Bu arada horozumuz çatıya çıktı. Horozumuz dama çıktı. Niye? Çünkü o telin öbür tarafında bir Hint kurkumuz var. Arap hindimiz kurk olmuştu. Onu görünce ondan çiftleşme isteğiyle dama çıktı ama kusura bakma horoz, oraya geçemezsin. Şöyle hatta onu da bir gösterelim size. Biraz evvel kapısını açmıştık ve toprak banyosu yapmak için ve teneffüs yapmak için ona bir zaman tanımıştık ama içeriye girmiş. Evet, burada gözükmediğine göre makinenin içerisine girmiş. Yakında arkadaşlar çamaşır makinesinden civciv çıkartacağız inşallah. Evet, horozumuz da atladı bu arada. Baktı ki damda hayır yok. Aşağıya indi. Vaziyet böyle arkadaşlar. Bugün Hintlerin gezinme günüydü. Şimdi bir de sultan kümesimize gidelim ve sultan tavuklarımıza bakalım. Arkadaşlar, Arap hindimiz, ben makinenin içerisine girdiğini zannetmiştim ama ağaca çıkmış. Bunlar ağaca çıkmayı çok seviyorlar. Ağaca niye çıkıyor? Ağacın yapraklarını kemirmek için çıkıyor. Onu oradan indirmek lazım. İn bakalım aşağıya. İn aşağıya. İn de yumurtaların üstüne geç artık. Yeter. Fazla yedin. Geç bakalım. Evet. Hadi geç yumurtaların üstüne. Ha, çok güzel. Çok güzel. Altına 11 tane yumurta koyduk. İnşallah kaç tane civciv çıkartabilirse bu hayvanımız da 7-8 günden beri, yanlış hatırlamıyorsam, bu makinenin içerisinde. Şimdi burası ortak bir alan olduğundan dolayı, yani Hint tavuğu ile sultanları aynı ortamda kesinlikle bulundurmuyoruz. Şimdi genelde kapısı şu şekilde kapalı oluyor hayvanımızın. Şöyle bir pozisyonda bırakıyoruz. Yani zaten bu bir günlük teneffüs ihtiyacını giderdi. Artık bir daha tekrar kalkmayacak. Şimdi sultanlarımızı artık gönül rahatlığı ile salabiliriz. Gelin bakalım. Sultanlar. Tavuğumuz da bugünlerde biraz halsiz, hasta. İnşallah ona da sürekli antibiyotik uygulaması yapıyoruz. İnşallah onu da sağlığına kavuşturacağız. Bir miktar bir halsizliği var. Horozumuz gayet sağlıklı ama tavuğumuzdaki bu hastalığın, bu halsizliğin de arkadaşlar, biz kapımız şu şekilde açık kalıyor. Ve burası üst taraf gördüğünüz üzere açık. Ve sürekli dışarıdan kümesimize kuşlar geliyor. Bakın şöyle göstereyim size. Şuraları hep böyle kuş pisliği. Buralarda aynı şekilde. Şimdi bu yemlerden yiyorlar. Sudan içiyorlar. Ve buraya muhtemeldir ki hastalık mikrobu bırakmış olabilirler. Bu tavuğumuz da bundan dolayı bir rahatsızlık geçirmiş olabilir. Evet. Horoz bir yiyecek buldu. Hemen tavuğu çağırdı. Tavuğu çağırır çağırmaz da tavuk elimden uçtu gitti zaten. Evet. Bu çiftimizin bu halleri çok hoşumuza gidiyor. Çok böyle, birisi nereye giderse öbürü de oraya gider. Horoz sürekli tavuk için bir yem bulur, yiyecek bulur ve tavuğu sürekli çağırır. Şimdi bakın, oradan yukarıya çıkacaklar ve yukarıdaki yeşilliklerden yiyecekler. Artık bizim roka, tere, maydanoz, soğan gibi yeşilliklerimizin zamanı geçti. Biz çünkü Ekim ayında falan ekmiştik. Bayağı bir yedik, istifade ettik ve artık tohuma kalktılar.
Maydanozumuz da burada. Maydanoz biraz daha böyle sanki kullanılabilecek gibi ama artık biz yemiyoruz ve bu tavuklar buraya çıkıyor ve yeşillik ihtiyaçlarını bu şekilde karşılıyorlar. Evet. Bunların da bu sene 7-8 tane yavruları oldu. Kimisi Hint kurklarının altından çıktı. Kimisi makinalardan çıktı. 7-8 tane şu an itibariyle yavruları var. Belki bu sene içerisinde 10-15 civarında bir yavruya ulaştırabilirsek bunların sayısını inşallah bu sene çoğaltmış olacağız. Ve önümüzdeki seneye oldukça kalabalık bir sultan kümesimiz oluşacak. Horoz. Geç bakalım, geç bakalım, geç. Geç, orada adam kışını yırtıyor, buraya gel falan diye seni çağırıyor. Yeşillik buldu. Bizim bol miktarda üzümümüz var. Bu üzümlerin yapraklarını da tavuklar çok seviyorlar. Üzümün kendisini de seviyorlar gerçi de yapraklarını daha çok seviyorlar. Arada bir böyle atıyoruz tavukların önüne. Böyle saniyeler içerisinde tüketiyorlar. Tabii bunlar biraz nazik hayvanlar olduğu için bunlar daha geç sürede tüketiyorlar da bizim diğer cani tavuklarımız onlar böyle saniyeler içerisinde bu yaprakları yiyip bitiriyorlar. Tavuk biraz büyükçe bir yaprak kopardı. Onu da ya yutamıyor ya da çıkarsam mı çıkartmasam mı böyle. Hadi bakalım yut onu. İşte bunlar da bizim kümeslerimizin en sevimli, en süslü hayvanları. Vaziyet böyle arkadaşlar. Sultan kümesimizi de içindeki hayvanlarımızı da sizlere bu şekilde tanıtmış, göstermiş olduk. Evet arkadaşlar, maksadımız sizlere kümeslerimizden bir anı seyyale göstermekti. Hayat böyle devam edip gitmekte. Bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir renkler ve zevkler videosunda görüşmek üzere. Başka bir kümes hayvanları videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.